Nanuma lesu tale na gauna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mauta mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Tukuna o Voreqe Bainimarama ni na vakatikori tiko ga ena noda vanua na valenivolavola liu ni Pacific Islands Forum Secretariat. Dina ga ni vakadeitaka ni na sega ni lewena e dua na kena bose vakavo sara ke sa wali na veika e gadreva o Viti me baleti Ositerelia kei Niusiladi. E tukuna na veika oqo o Bainimarama ena kena dolavi na imatai ni bose me baleta na veidinadinati ni PIDF ka vakayacori e Pacific Harbour ena mataka edaidai. E sa digitaki mai na matabose na Electoral Commission o Mikaele Leawere e dua na lewe ni soqosoqo na SODELPA me sosomitaki Ratu Viliame Tagivetaua. Ia vakabera na nona digitaki na nona mai lewena tale na isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei ni oti na veidigidigi. E a tuvakataki tiko mai me na bubuluitaki ena macawa ka tu mai. Ia via vakadredretaka na itutu ka mai vakacolati kina ena loma ni soqosoqo me vaka ni vakamatatataki ena wase 57 ni yavu ni vakavulewa ni 2013, ni sega tale ni dodonu me taura tiko e dua na itutu ena gauna sa solia oti kina na nona ivola ni vakacegu. E sa vakadeitaka na Roko Tui Ra o Mosese Nakoroi ni sega ni tokona na yasana na matailawalawa eratou tukuna ni ratou cavutu mai Ra, ka ratou gadreva me dua ga na nodratou matanitu kei na Kuila. Tukuna o Nakoroi ni a sa vakayacori oti na bose vanua, ka ra vakadeitaka kina na turaga ena loma ni yasana ni na sega ni ciqomi e dua na isoqosoqo e gadreva me vakaduria tale e dua na matanitu se dua na Kuila, ka vakadeitaka ni tokona tu na yasana o Ra na matanitu veiliutaki ena gauna oqo. Ki na qito, ena vakayacori ena rara na Prince Charles Park mai Nadi na sotasota ni Fiji Fact. E a vakavinakataki tiko ena vica na macawa sa oti na rara ni qito oqo, ka sa vakacavara nikua na matabose ni koro o Nadi na cakacaka e gadrevi ni bera ni dolavi ni mataka na qito. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.